Txhej! Yog li ntawd muaj phooj ywg thiab phooj ywg yav nram ntej nram qab twb dhau los lawm. Yog li tub qaug neeg tsis kawg dua dej dua cawv, tub qaug dab tsis kawg dua nyiaj txiag xyab ntawv. Yog li ntawd tuaj yeem nyiaj txiag xyab ntawv kho neb, ua li neb puas yuav zoo siab, phooj ywg thiab muam phooj ywg? Tsis tau li na Siv Yis na, wb yeej tsis zoo siab li na. Nyiaj txiag ntawd xwb wb yeej tsis zoo siab, wb yeej tsis yuav li na. Wb yuav coj kom tau nws nrog wb mus hais plaub lawm hauv dab teb xwb mas thiaj li tag na Siv Yis na. Vim hais tias nws lub siab txia ntshav noj nyoog haus txias, nws tau muab kuv tus poj niam ua phem tas, nws tseem muab wb tua huv tib si lawm. Yog li kuv tsis muaj kwv muaj tij nyob rau saum yaj. Yog li ntawd kuv tuag, wb tuag rau tom nruab liaj nruab teb. Yog li ntawd wb tsis muaj neeg nrog luag caij, wb tsis muaj khau npaj khau ntuag rau luag rau, wb mus tsis tau toj qab ntsuab raws qab ntsig, wb mus thawj tsis tau thiab. Yog li ntawd zaum no wb yuav coj kom tau nws nrog wb mus hais plaub lawm hauv dab teb. Saum neej no kuv tsis muaj kwv muaj tij, hais tsis tau saum neej no, wb coj mus hais plaub lawm dab teb, coj nws mus nyob lub txim rau hauv dab teb, thiab nws xa wb mus thawj thiab xwb mas thiaj li tag na Siv Yis na. Tsis tau li na, wb yuav tsis pub nws dim li ntag na. Txawm hais tias koj yuav hais li cas los wb yeej tsis kam li na Siv Yis na. Phooj ywg, txhob maj chim, txhob maj tu siab, tig los mloog zoo zoo kuv Siv Yis tuaj no. Kuv Siv Yis tuaj hais neej los yuav, hais dab los yib. Yog li ntawd kuv mam li maj mam ua zoo hais rau neb nawb phooj ywg. Yog li neb tsis txaus siab, nws tau muab raj toog txhais li npo, neb siav thiaj tu li nrho lawm phooj ywg. Yog li ntawd kuv Siv Yis tuaj no, kuv poj yeem tuaj lawm, kuv yeej yuav tsum pab kom tau neb thiab hais kom tau. Yog li ntawd phooj ywg, kuv Siv Yis tuaj yeem xa neb mus cuag poj cuag yawg, muab khau maj khau noog rau neb rau, muab nees rau neb caij, xa neb mus cuag poj cuag yawg lawm saum nyuj vaj sib teem 12 qib 12 tshooj, tso neb kev mus thawj thiab thawj twg, kom nws muab nyiaj muab txiaj mus kho neb liaj ia teb chaws, kho neb vaj neb tsev kom kho li kho, ciaj zeb ciaj tsuas, kom neb me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv nyob rau tom qab ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv huv tib si. Ua li neb puas yuav yeem phooj ywg? Siv Yis, wb yeej tsis yeem li na. Txawm li cas los wb yuav coj kom tau nkawd nrog wb mus xwb mas thiaj tag. Coj nkawd mus nyob lub txim rau hauv dab teb, kom tas tiam neej no nkawd tsis tau kev tawm pom chaw kaj ntug li ntag Siv Yis. Vim hais tias wb ntaub noj ntawv haus los tsis tau tag thiab, nkawd cia li muab wb txov txoj sia lawm xwb. Qhov no wb yeej tsis zoo siab li na Siv Yis na. Phooj ywg, muam phooj ywg, neb yuav li kuv hais mog, neb thiaj li tau kev mus thawj thiab thawj twg nawb. Kuv tuaj yeem muab peb roob nyiaj peb roob kub rau neb, xa neb mus thawj thiab thawj twg, muab khau maj khau noog rau neb rau, muab nees rau neb caij, xa neb mus thawj thiab thawj twg rov qab mus yug dua tshiab os mog. Neb ntsia me, neb lub cev yaj ceeb khauj khaum ncia ntug, lwj li tsu rau nruab av ua plhaub maj plhaub mig. Txawm hais tias neb coj nws mus nyob rau nruab dab los tsuas tau mus nyob lub txim xwb, neb yuav tsis tau mus thawj thiab thawj twg. Neb yuav tsis muaj khau maj khau noog nrog luag rau, neb tsis muaj nees nrog luag caij, neb yuav mus tsis tau toj kab ntsuab daws kab ntsig. Yog li ntawd neb yuav ua dab tu caj tu ces. Yog li ntawd neb yuav tsis mus cuag poj cuag yawm, tsis pom qab poj koob yawm txwv. Yog li ntawd phooj ywg, neb twb tsis muaj kev cai dab qhuas ne. Yog li ntawd kuv Siv Yis teem caij kom nrog caij, teem nyoog kom nrog nyoog, kab yeeb sij hawm no mus rau peb caij peb nyoog tom ntej, luag ntsuj tub kom sawv li hlo. Kuv mam li hais luag, luag mam li xa nyiaj xa txiaj tuaj kho neb vaj neb tsev, muab khau maj khau noog rau neb rau, muab nees rau neb caij, muaj tub txawj tub taug tom ntej, muaj tub txawj tub taug nyob tom qab mam li tuaj coj neb mus lawm nyuj vaj sib teem 12 qib, neb li tau kev thawj thiab rov lawm yaj ceeb ncia ntug, rov mus yug du tshiab ua mog phooj ywg, muam phooj ywg. Tiam no txawm hais tias luag raj toog txhais li npo neb siav tu li nrho lawm los ua ib siab mog es yuav li kuv hais neb thiaj li tau kev mus thawj thiab thawj twg rau yav tom ntej lub neej pem suab yav tom ub nawb phooj ywg, muam phooj ywg. Siv Yis, txawm li cas los wb yeej tsis zoo siab li. Wb yuav coj kom tau nkawd ob tug no ib tug nrog wb mus ua wb qhev lawm dab teb, es wb nra mus lawm pem ub thiab mus ua wb qhev xwb xwb mas thiaj li tag. Vim hais tias nkawd siab tsis zoo, nkawd tau txov txoj sia lawm. Siv Yis, wb yeej tsis txaus siab li na. Phooj ywg, tsis txhob tu siab, tsis txhob chim os mog. Neb mloog zoo zoo kuv Siv Yis mam lu li hais kev seev pub lawm nej mloog nawb phooj ywg. Phooj ywg ne phooj ywg, tsis quaj tsis seev os mog, tsis txhob tu siab tu sau os mog. Nyob saum neej ua zoo los tsis tau ntuj ntoo, tuag ua dab los tsis muaj kev mus. Yog li ntawd phooj ywg,